A, los Costovís, aicí, i aviá pas. Los Costovís, aquò èra los de la valada del Lòt. E los Cantaleses se fotián d'elses parce que disián: «Paure Costovís, tu que trabalhas tot l'an las vinhas, tu beves l'aiga e nautres bevèm lo vin», parce que amb un traça de vedelon crompavan de vin per tot l'an. Aicí, aquò èra de vinhairons. Lo salariat, lo qu'èra domestique per trabalhar las vinhas, l'apelavan lo vinhairon. E aquò que se passèt pendent, en 70, apr'aquí, al torn d'aquelas annadas, quand los riches proprietaris de Rodés sachèron que lo filoxèra avançava devant nautres, dièron, e qu'i aviá pas res a far, qu'aquò èra la roïna del vinhòble, dièron: «Ara nos cal desbarrassar d'aquò.» E de qué fèron? Dièron al vinhairon: «Te vendèm l'ostal, la vinha e a crèdit.» E a crèdit sovent. Balharàs aquò que poiràs al debut e puèi pagaràs cada an. Lo paure vinhairon s'endeutèt jusca la clau. Quand agèt acabat de pagar lo vinhòble, las vinhas crebèron. E aquò's per aquò qu'aqueste polit ostal qu'i a dins la valada de Criu apartenon a de vinhairons e los an laissats tombar. Figuratz-vos un tipe que se trobava dins un castèl, e de qué fa, de qué fa d'aquel aquò? I metiá al fen, dins. Ai vist de castèl, ai vist de fedas dins la sala a manjar d'un castèl, ieu.